Em Unkel Jean sei Apothekerschränkche von Hanns Glückstein. Newe'm alte Ofebänkel steht dem Unkel Jean sei Schränkel. Gstoppt voll fer Krankheitskure, mit Arzneie und Mixture, Pulver, Pille und Tablette, Fläschelcher mit Etikette, Schachtle, Gläser und Paketcher mit de beschte Heiltraktätcher. Fliegt mol eens e Leide a, kummt's gerennt zum Unkel Jean. Und fidel in alter Frische dut er glei e Mittel mische, wie's ken Dokter fascht versteht und des Wehweh glei vergeht. Doch im allerunnerscht Fächel steht im Schrank Flasch an Fläschel. Was do unne is im Dunkel, das is die Apothek vum Unkel. Is geordnet, klor und fei und is lauter Pälzer Woi. Lach net, dann de Unkel Jean weeß, am Woi is eppes dra. Wann irgendwas irgendwie wo quält, dann hot's de Woi bestimmt schun gheelt. Hot er's Zittere in de Finger, heeßt's jetzt en Gimmeldinger. Schloft er schlecht, der alte Kracher, trinkt er schnell en Königsbacher. Schlagst er awwer een aus Forscht, macht er Späß wie en junge Borscht. Is sei Gorgel mol voll Schleim, trinkt er een aus Deidesheim. Doch werd's em gar noch iwwerzwercher, blost er schnell en Ruppertsberger. Kopfweh hot er noch nie ghabt, weil er trinkt nix, des wu babbt. Sauerampel, Rattegackle, des losst er fer die dumme Dackle. Guter dut er nunner orgle, schlechter Johrgang is zum Gorgle. Schorle tät der alte Krutze nemme, fer die Zäh zu putze. Doch an gfälschtem Pälzer Woi, wu's Gewitter schlacht danei, dut er sich ganz schrecklich räche. Den nimmt er, fer die Fieß zu wäsche.